Il y a bien des années de là, dans un petit village du Cap-Ferrel, vivait au sa femme un péchou qu'avenant Jean Tardivet. Un jour, son peigneux à sa main, son filet sur ses épaules, il sieuve le bas de la falaise à jeter des crabes. En s'aperchant d'un mousset de roche, il ouéit chanteux. Ben en peine, il s'avançit dit qu'à l'entrée d'une houle, au you qu'il avisit une sereine. Auteux à coiffer ses longs pets en se mirant à son miroir. Jean n'en creuille pas ses yeux. Ce dont vra qu'il n'y a de sereine que ce pense-il péchou. Sans faire de bruit, il posit son peigneux, appit son filet et le jetit sur la sereine qui de poux se brille. Au se pas batteux, me te embereille au le filet. J'en tirai un couté de sa pouchette, mais il ne se sente pas en même de déromper la belle sereine comme un paysson. Il pourrait l'amener à sa femme, la faire vers à ses amants, mais après de là, la pauvre faillit curiature le regarde en chenuchant. Écoute-moi, Que le peurit. si tu me débarres, je te donnerai une taoupette. Chaque dégoutte gâtée autour de ton canotte te garantira une fameuse pêche. Je se descends. Que répondit le péchou. Tout à la douce, il déhorit la sereine du filet. Au le long du lit de vers le fond de la houle, petit agent, avant que de s'en aller. Espère-moi-le. Jean te à l'espéreux de paix le quart du nour, quand il oui une varvaude. La sereine te de retour. Me reveille ici comme je t'avais promis. Avant que de plonger dans les fiots, on lui dit de se donner garde. Si tu grousses de la taoupette, à coup son pouvoir sera aboli. Le péchou se ramassit ses lits sans compter à haute chien le secret de son écoroué. Jean et sa bourgeoise devinrent vrais riches aux ses pêches fameuses. Pendant le matin d'un de ces marées, une piole s'amenit. Des vagues massacres jaillirent sur le petit canot que n'en huicotit. Le botté à Jean s'avondrit. Bon ajout comme iteux, Jean frontit la fortune de temps, mais les forces l'y mentirent bientôt. Le péchou songit une d'arenfa dans sa femme avant que de s'avondre. Juste au moment-là, une main le happit à son rentieux, et il reconnaît la sereine à aux douces souris. Rendu à bout, il caunit entre ses bras. Quand il se dégourumit, il te cache sur un lait de cordille, recouvert à une taille de souhait. Jean rencontrit des mirabilias. Un joli lioubieux l'écœureux. Bonjour, petit péchou. Que l'y murmonnit la sereine en lui tendant une coupe. Ben ici pour te recaupi. Chaque jour se passèrent de même, Jean s'en mieux hâte. La belle sereine passe le plus fort de son temps quand te lit. Des fées au s'en alleux, au s'en retourneux à des bressés de paissons et de cordilles. Jean n'avait plus un brin souvenance de sa vie d'avant. Pendant, la sereine ne pouvait s'en cheviller à miauler le cœur à Jean. Petit à la fin, des souvenances, puis chieur de jour en jour, lui revenaient à la mémoire. C'est de même qu'il se souvint de la figure à sa femme qui l'émeut. La sereine lui demandit. Pour que t'as la vure si choupaud? Je souhaite connaître la vérité et comprendre ce que je sais au juste. On lui contit toute l'histoire de son bâté à Vendreux, dit qu'à sa venue sain et sauf au royaume et sereine. Pour que j'ai tout oublié. Dit le péchou et Baoubi. Dès que t'arrivis, tu bévis un filtre d'amour que j'amarie, mais même parce que j'avais dans mon idée de me marier au tas. Qu'est-ce que n'a eu la sereine? Mais tes sentiments pour ta femme sont encore plus forts. Me veille si donc en prison. Qu'il s'est berri, fais-le. T'es libre de te naller? Que soupirit la sereine. Jean s'abrivit devers la porte, l'ouvrit, mais l'orchiosi ben court. Je ne pourrai jamais remonter sans me neuiller.
La sereine comprend qu'il ne sera jamais en dio de Yel. Je vais te ramener ces tas, mais t'es de me faire promesse de ne compter à autre chien de ton écroué. Jean fit promesse et, à Auxerre, la sereine remontit le petit péchou et le posit sur la grève. Avant que le laisse, on lui fit perzant d'un subier. Si tu te trouves dans les arias, subel toi fait. Je viens heureux à ton aide. On fit au péchou un cotis sur sa joue, puis se mouvit dit qu'à la meurt. Jean lui fit un petit signe au sa main. La sereine pongit et s'en retournit dans les fonds. À la pique du jour, le péchou arrivit ses lits. Dans la cour, il veillit sa femme court à lit en youpant. Il contit sa fortune de mère, eux qu'il avait nageux, dit qu'un battait le montit à bord. Jean print de retour hardiment de paysson, sans oublier que, au plus fond de la mer, chacun le gardait.